Mano, mano apak ni? Rumah. Ah, di mano rumah apak ni? Tu di ujuang tu. Oh, awak nak ka apak ni, ya. Apo kaba, apo, Pak? Apo, Pak? Yo, ado jawi, Pak. Hah? Ado jawi. Jawi. Jawi ado, Pak. Oh, jawi, lai. Kau jawi? Ayo, Pak. Wah, sulik ati tu, ah. Wah, Pak. Anu lah jawi letak ni besar ni. Jawi godang lah, deh. Ah, ka mano anjo pabuik nak, Mak? Itulah. Apo nak somak ni, Mak? Ah, apo juo, Mak? Dah aku jalan tu nyebut jawi ni. Anak ni dah ka mano dia? Ah, mano anak mari? Itu. Ah, itu ni, Mak. Itu kotak tu ni. Tu nah. Itu. Tu lah, Bang. Mamanjik, eh. Betul. Dah tu tempat weh jawi deh. Siko dia. Dah no. Siko, siko. Sana pui dah. Ah, ni dah mak keluar dah tu sama mak ko marogi ko. Ih, ya. Jawi, jawi, ya. Cak nah. Mano lah sini buat dah. Wah, wah, wah. Okey. Tu tempat jawi tu ni. Jawi rancak nah, Yan. Yo botok-tok dah ni. Apo warna jawi mak deh? Warna? Ya. Warna siga ka itam, man. Waduh, itam, Ado itam lah ka ikuak ko ah. Oh. Untuang cik itam. Siga ka duo, ado apo namo? Anu, apo jawi mak dah? Dah lah di bau tu. Kok? Dah lah tibo dia bau dah. Oh, iyo ado bau ah, Mak. Ayo, Mak, caliak, Mak. Ayo dulu lah, aku ambiak lah benda ni. Ah, ini, ini anak kau. Ah, tu ni, ah, tu ni, tu ni. Ah, iyo. Ah, iyo tu, Mak. Mano, Mak? Oh, iyo, Mak. Oh, iyo, iyo. Yo. Ilang dah untuang, Mak. Lu ka godang jawi tu deh. Tapuruak kan, eh? Oh. Kalau mocah, nah. Ayo, bapo, tongak lai. Ayo, duduak kamu dulu nya, aku mati lah. Mo. Jawi, jawi tu, Pak. Jawi, jawi semental dah. Cuma amaknyo, amaknyo lah mati tu. Apak tu lah bantai ka laki tu. Nyo ambiak dari panti asuhan dulu. Tu apo tolok tu, jawi dia tu? Awak apo, Mak? Sono awak mintang jawi awak, cek awak ni, Mak, jawi amak, kalau mau amak. Adak ka maulik jawi je, Mak. Jak tadi lah sobuik tu lai, dak, lah banyak kau jualan sudah tadi. Palah, lah, palah, palah, palah. Apo dak pawang-wang jo, Mak, Mak? Dak, Bok. Ni, depo ya, lele kau jualan ya. Itu ya, Mak, apo ya, ada, Mak, ya? Ya. Esek pajari dak, Yong? Iyo. Gaya udah toke jawi kelas tinggi tu. Kiro ka bintang jawi. Ka bintang jawi ya, apo udah tu sibuk-sibuk dia tadi. Tah, lah bilo iyo dah. Ya. Nah. Iyo, duo anak ni, samo duo anak ni. Anak ni gaya tu. Awak ni fungsi ni. Tak segi urang tu tu. Awak tak jauah.